Jani kéné carané dalam rangka niki pacang nyanggra pemlaspasan Ida Ratu Gedé. Ida pewayangan tapakan sané mlinggih riki ring kayangan riki ring Pura Taman Amerta. Mangda sami polih kénak rahayu, tetep semangat ngatur ayah, tiang mangkin tetep ngatur ayah masih. Itu udah nih. Drama tari. Kok tak tunggu gitu, macam-macam, eh? Muruk malu. Oh, latihan jadi malu. Latihan malu. Nyanan odalan di kayangan kan ben alih. Yang sing orang alih. Cek mai kan. Kali ini mapayas, biasa kan mapayas, ada sing ada panggung kanggo betén ngigel, cek igelan biar sing ada nak ngalih. Kok ngigel ini? Kan panggih ajak panitia, "Lho, kok ada pregina ya? Ayo ulahan dana dik ya." Tapi boten. Sing ada gitu, kan? Ngayah konsepnya tulus ikhlas. Seken. Yadnya. Nah, lho, maturan dasar kena suci nirmala tanpa pamrih. Apa sendratari? Sendratari Ramayana. Judulnya? Arjuna Wiwaha. Satuane iki lho. Lho, kok Ramayana? Arjuna Wiwaha ngono lho. Arjuna Wiwaha? Nggih. Apa kenging satuane? Satuane Arjuna nangun tapa yoga semadi marwantenin Gunung Indrakila. Gunung Indrakila. Gudang Gila ya badannya tuh. Gunung nih kedenji, bas kedenji. Benar gunung tuh Gudang Gila, Indrakila. Adaan gunungnya Gunung Indrakila. Sang Arjuna metapa digoda sama celeng. Begitu? Celengnya lumih gunung. Hah? Sang Arjuna metangi ambet panah. Petitis celeng, trang, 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 jempak, jeng, mati celeng. Untungin? Untungin. Cang di yang nih? Oke. Cang di apa? Nah, terserah Ci, ya. Oh, cang bebas milih peran nih. Dadi apa kan Ci dadi? Oke. Cang Arjuna. Terus cang? Ci celeng apa gunung? Tinggal pilih yang Ci. Nah, kok nengeng matan Ci nih? Tak gebak cang ngucin. Do cang gebak cang kok bisa ngebagi bancangnya pedidi ya. Aja aja bumi sampai kali ini kan jadi celeng yang banci. Daripada sing milu ya nyanan. Aing banyak lah pemancang menggendeng pemancang igel gitu nah. Masa kali ini coba kali ini gos gos gos. Panah mati. Untung kan. Niki jeneng jelek kok sing nyak dadi celeng lah. Eh, pemancang igel nah. Menggendeng mengelung perane nah. Kene carane. Apa? Arjuna pang metapa, celenge pang lumih gunung. Begitu? Ceritane raga di swarga loka. Swarga nih? Nggih. Cang di apa? Sang Hyang Indra. Nah, ini pas nih. Sang Hyang Indra. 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 Timpalne Dono Kasino to. Wah. Tuh, bro, pelawak DKI mau mati tuh. Sang Hyang Indra. Indra. Ci. Dedari. Satuane nggih. Satuane dedari nangkil Sang Hyang Indra medil, anu medal. Hah? Langsung tembak, kok tembak. Utus dedari untuk godain kapalnya si Komang Arjuna. Untuk kan? Untuk kan? Nah, kita coba. Bisa gamelan. Lho, gamelan nih. Oh, saya gamelan top nih. Yuk. Gamelane pang sing ngroko gen keplus-keplus lho. Gamelane kene pang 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 ding pak bur pang pang dung bur pang pang dung bur pang pang dung bur pang pang bur pang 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 ding pak bur. Lho kok bareng bangkung ya dadine. Eh, ini nak sekegon berduang-duang nih, cing nagih gitu nas. Jero krama sekaa gong sareng sami, titiang nunas batel sendratari. Jero krama sekaa gong sareng sami, titiang nunas batel sendratari, mangkin titiang pacang nguruk nriki, durusan mangda siaga sinareng sami, ngatur ayah mangda. Batel ke, Ci? Batel, ya? Batel sendratari mondok aja sekaa gong, Ci, temu wacana, Ci. Batel sendratari mondok, gen. Ritatkala wateking widyadari, pedhek tangkil maharwantenin Siwa Loka, Dewa Ratu. Pari wijil sira, Sang Hyang Indra marwantenin kunang saba. Op, op, op. Masa ada Sang Hyang Indra cara dongkang seleb-seleb ini? Cara Sang Hyang Indra iki. Sang Hyang Indra ganteng, bagus, gagah, mawibawa. Nggih. Sang Hyang Indra marwantenin. Oh, widyadari pohinganika. Titiang Ratu Betara. Adi Betara. Apa ya? Betara. Betara. Adeng, adeng, adeng. Adeng, adeng. men semeng I Déwa tangkil tekéning bapa, men nyén adan I Déwa niki? Titiang Elvi Sukaesih. Wah, nyén itu ada dari Elvi Sukaesih. Pokokné misi sih-sih ngono ya. Kén Sulasih. Kén Sulasih. Kén Sulasih adan I Déwané. Nggih. Aduh, jegég I Déwané. Aduh, nak mula. Eh, kacung. Ini dari milu masih I Déwa tangkil, men nyén adan I Déwa niki? Dedariné ajak kuda? Ajak liu dedari di sana. Berarti apa ya? Serep. Serep? Apa yang kaki? Oke. Titiang Supraba. Apa? Supraba. Kadén Mio apa ci né? Supraba. Supraba ci Supra ya apa? Nggih, nyangket kolongan tiang. Supraba adan I Déwané. Nggih. Tuh, jegég masih I Déwané. Aduh, nak mula. Aduh, kicung. Aduh, milu masih I Déwa tangkil, Pak. Bé kalau dari apa, nyén adan I Déwané niki? Lho, kok ngeliun-ngeliunan ya dedariné? Jak serep ké malu cil baé protes gén. Aduh, kok liu nyemak gaé. Tiang Tunjung Biru. Tunjung Biru adan I Déwané. Jegég. Jegég I Déwané. Nak mula. Hai. Aduh, dari cenik milu main unik-unik batis. Aduh. Nyén adan I Déwané niki? Tiang Tunjung Biru. Tunjung Biru adan I Déwané. Jegég I Déwané. Pang, bong. Nah, cening Kén Sulasih I Déwa. Aduh, ngomong ci. Nyén? Kén Sulasih aja nih. Eh, saja. Cek pules aja latihan. Ya, Ratu. Nah, cening Kén Sulasih. Nggih. Mapan di Mercapada dingeh bapa orta Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi ngaé kebus swargané. Kebus. Jani bapa ngutus I Déwa ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Mengkéngkén I Déwa? Inggih, yén sapunika ya tiang ngiring. Ngiring anaké Bogo Déwa. Nggih. Nah, begitu sebumen cening Supraba bareng. Aduh. Titiang ngiring. Oh, ngiring masih Déwa. Nggih. Begitu sebumen ila tapa kéngkén? Tiang ngiring. Oh, ngiring masih Déwa. Nggih. Nah, bareng-bareng ajak mau ke Déwa. Men cening Tunjung Biru. Tiang ngiring. Ngiring masih Déwa. Oh, nah. Cening Tunjung Biru Déwa. Oh. Kondén. Kondén. Ya. Nah, cening Tunjung Biru Déwa. Mapané Déwa nyén dedari paling cenika. Do nyén Déwa joh-joh ajak mok Déwa nyén pang sing makutang ni Déwa di Mercapada. Oh, tiang sing dadi makutang. Nah. Dong sing melali nyonyon tiang nyanan. Maksudnya? Sing misi kutang. Ke BH lah gitu. Nggih. Pecat di Mercapada. Nggih. Nah, cening Kén Sulasih. Aduh. Tiang. Mapan makejang nyén adin I Déwané bareng kema ka Mercapada. Nggih. I Déwa nyi mimpin adin-adin I Déwané makejang. Tiang mimpin adik-adik tiang. Bener. Oke. Itu masih Supraba. Nggih. Lu lén-lén I Déwa nyi bareng mok I Déwa nyi Kén Sulasih. Ngurus adin I Déwané pang nyidang ngoda tapan Nah, Supraba kita masih ajak Kén Sulasih. Carané pang Supraba ajak itu tapan kita jadi Kén Sulasih. Ngoda tapan Sang Arjuna. Nah, cening Supraba itu masih Kén Sulasih. Tetep sajaga Déwa Kén Sulasih. Ajak Supraba ngoda. Oi, wau samangkan. Aduh. Sang Hyang Narada prapta. Nyén teka? Sang Hyang Narada. Pang, bong. Ya. Ini jadi pang ni. Nyén orang dadi kita wajah dua kan. Eh, dari kan mau perai jadi ni, ci nyerep malu. Masa mau taruh nyerep? Aduh. Sentra kali tai belek. Ari wijil pusira Sang Hyang Narada. Ijo ada Sang Hyang Narada cara merdah di sini. Sang Hyang Narada tu nyén? Ada sing nama. Eh, Sang Hyang Narada tu Bhagawanta di swarga. Nak lingsir tu. Nak lingsir? Oh, raos, raos pangene model. Jeneng, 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 jeneng. Cara nak lingsir? Oh. Lho, kewah. Sing apa carané? Carané apa cara nak tua kan ya? Halo, carané. Nawang selo kebus. Mara lebeng. Tuh, Bu. Cara naar séla kebus to. Cara naar séla kebus, cara coba. Séla kebus, séla kebus. Aduh, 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 kebus, aduh, aduh, aduh. Oh, gini. Coba. Nah, coba, coba. Cara séla kebus. Oh. Hup. Oh. Aduh, jeneng. Angkat dia. Kebus, aduh, kebus, aduh. Apa, eh? Séla kebus. Iya. Sing misi séla. Mara ci ngurin misi séla. Cara naar séla kebus, cara. Sélané sing sing misi. Lengah. Kadén misi séla. Waduh. Hyang Ida Rama ingandika. Angkat dia ampun apa? Wah, kebus. Sing misi séla. Sigra. Hyang Naranda Prapta. Aduh. Hadiang paran, Hyang Indra ingandika énak warahaken. Ratu, Sang Hyang Narada. Titiang miragi Hyang Sang Arjuna nangun tapa yoga samadi, titiang sampun ngutus wantah kén Wijayadari ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Mani Ratu sampun napi? Oh, yan semangka énak. Ah, adi semangka di. Apa? Yén samangkana. Yan samangkana sedinuk sira Hyang Narada. Setuju sih, Ratu. Yogya. Cening Sulasih. Cening, cening, cening kén Sulasih. Dah. Kéngkén. Ci dadi kén Sulasih kata. Bén. Au. Tai belék apa? Nggih, titiang Ratu. Nah, cening kén Sulasih. Nggih. Mapan Sang Hyang Narada suba sedinut dina jani langsung dewa majalan temu ka Mercapada. Mangkin. Sing dadi ngantos dina mani kuwi. Enggak, enggak. Benar. Nggih. Coba sing kén Suprabo. Tiang. Ajak bawa dewa jalan ke bawah, jalan ke kamu, nah. Langsung jani majalan ke bawah, nah. Kita masih duduk biru. Langsung jani majalan aja. Nah, cening kén Sulasih. Ajak Suprabo. Nah, kita masih duduk kamu. Nah, cening duduk biru, duduk lagi dulu. Ajak kén Sulasih langsung majalan jani. Nah, cening Suprabo lén. Ajak urus ini kamu. Kita masih duduk biru. Kén Sulasih, bang itu kamu. Nah, tetap ini Suprabo. Eh, jadi utama yang duduk biru. Jalan. Cening kén Sulasih, lén, lén dulu. Nah, Suprabo, jalan. Iya. Iya. Eh, menari brengsek ni. Pak, gede, gede. Main, Ci. Dija ada dedari nak nyong jit Betara. Pokoknya jani pang adil, Ci, kok dadi dedari mah. Udah. Diolas. Ada dedari selem kene. Nah, cepok jani kan. Aduh. Bin mani pinilek ibang bleang bong. Bang putih dedari. Bangkonas boyen. Gamelane menang mantan ya, menang niki pang melincar ping 300. Ci dadi dedari sing dadi ngelawan Betara nah. Oh, sing dadi ngelawan? Sing dadi ngelawan Sang Hyang Indra. Ya ngelawan? Pas tu cang nas, Ci. Gemes Sang Hyang Indra ni. Hari wijil. Sang Hyang Indra marwantenin swarga loka. Eh, jadi Sang Hyang Indra cara bencong gitu. Ci ngelawan-ngelawan kan, Ci. Pas tu cang nas, Ci. Bangkonas boyen. Dun anakku Widyodari tumben di dewa ajak 300. Waduh. Udah liu gitu. Papat nih ngangwang. Bin cing lawan. Pas tu cang aja. Nyén adani dewa nining. Sugra Ratu singgih Betara, titiang Kén Sulasih, Ratu. Kén Sulasih. Inggih patut. Bangkonas. Di dewa nyén adani dewa ani dini nining. Ane di yang di pojok sana itu. Sane, oh, sane ring bucu punika, Ratu? Iya. Aduh, sugra Ratu, singgih Betara, nika adin titiang, Ratu. Supraba wastanipun, adik tiang nomor 2 ipun, Ratu. Supraba, Ratu. Oh, Supraba. Nyén adane? Supraba, Ratu. Adik, eh? Inggih patut. Dewa sing kema. Mamitang lugra Ratu singgih Betara, titiang nénten pura nungkul-ungkul ring ajeng singgih Betara. Titiang takut kapastu tu. Eh, saja. Aduh, sing manapa sana. Menani dini nyén adani dewa ning. Nika taler adin titiang Ratu, adik tiang nomor telu ipun Ratu, Ni Nyoman Nila Tama tu. Adik ah? Inggih, patut Ratu. Nyoman Nila Tama. Inggih, Ratu. Déwa nu ngoyong ditu ah. Inggih, titiang kari mriki Ratu. Aduh. Lah dayan sanang indra. Men ané paling cenik nyén adané ning. Nika adin tiang nomor empat ipun tu, Ni Ketut Tunjung Biru tu. Ni mandan Kentut Tunjung Biru. Kan udah ngentut tu. Adi jelék bona dini. Kan wénten ipun ngentut Ratu. Ci ngentut. Dan. Berarti yang oh. Yé. Ah. Jangan kok. Pret gitu cepak. Aduh. Nyanget-nyanget dong sing mana apa Sang Hyang Indra. Kéné ning. Inggih, punapi Ratu? Mapan Hyang Indra mireng I Arjuna matapa di Gunung Indrakila. Sané mangkin I Ratu ngutus titiang tedun mrika ka Mercapada ngoda tapan Ida Sang Arjuna, ya sapunika. Pas. Inggih patut Ratu. Kok tawang ning? Inggih titiang malunan dadi Betara Ratu. Ada. Nyanget-nyanget yang sing mana apa? Mani Déwa ngiring kemau. Titiang ngiring, titiang ngiring Ratu. Cening Supraba milu ning. Yén sampun titiang ngiring, adin-adin titiang muka 300, ipun ngiring, Ratu titiang tanggung jawab sapunika. Déwa tanggung jawab. Titiang tanggung jawab, Ratu. Aduh. Wari wau mangkana dateng sira Sang Hyang Narada. Sira rauh niki, Ratu? Sang Hyang Narada rauh ci nyerep. Oh, ampura napi nyerep, Ratu? Ida Sang Hyang Narada, nak wau san sampun nelpon titiang, Ratu. Sang Hyang Narada pun lah HP. Yé sampun tu, Samsung tu. Wih, HP mahal. Inggih patut Ida tan prasida rauh, kocap wong ini mangkin sapunika. Ida sibuk. Nénten Ida nak sungkan, Ratu. Duh, tumben ada Betara gelem mending. Sang Hyang Narada sungkan. Ida sungkan mencret, Ratu. Yan mangkana Sang Hyang Indra ngalih Indomaret meli Entrostop malu. Dija di swarga ada Indomaret, ceng ae, gitu. Ci mula daya ci cang dadi dedari melincer kanti uyang-uyangan opname di Wisma Prasanti Poloneh. Saja ini wajah dua gitu, jadi ngain di sana jadi kéné carané, lagu pang, apa, ada pang ajak liu, timpal alih. Timpal alih. Timpal alih, pang ada yang nganggon sendratari, apa ada yang nganggon dedari, ada nganggon Sang Hyang Indra, ada. Gung Ratih anggon dedari. Ané jegég-jegég dedari. Cang tetep Arjuna, ci tetep céléng. Ah. Nah, pokoknya ini harus timpal. Ayo. Ajak liu. Ajak liu. Ya. Nah, timpal. Ayo, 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 ayo. Alih timpal dan.